Iya jitu tobae hanya diperuntukkan untuk orang-orang yang bermaksiat kepada Allah saja. Hanya diperuntukkan untuk orang-orang yang melakukan dosa kesalahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata de, jamaah sekalian. Itu tobae peruntukkan untuk sininna rupa tauwe. Tau teri mappigau dosa egi, iyarega tau sittinaja teri mappigau pangkaukeng pakkamala lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Sininna tau mateppe'e. De na makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna tau mappigau saleh, mappigau dosa, de, jamaah sekalian. Tania tu pato loanna addampengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo pekko dosa tu pura tapigau, namo pekko eganna dosa pura tapigau, tapi narekko mattongeng-tongeng melo toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, Allah akan menerima tobat kita ini, jemaah sekalian. Ampe makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ampe makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima." Nigi-nigi to pura mappigau dosa, mappigau atassaleng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega nazolimi alena, nainappa melo dampeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan mendapati ampunan Allah yang sangat luas untuknya. Dan juga jemaah sekalian, makkeda tu aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sitongeng-tongenna tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat amat teramat mencintai orang yang mensucikan diri, orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum pabbunga, jamaah sekalian, meka ajo makkutana, gangka tette siaga iye? Ya, lettu issa di. Iya. Nasaba yaseng je tu rupa tauwe biasa takkalupa. Ampe tu rupa tauwe bahasa Arabna adalah insan, dari kata nasiya yansa, yang maha palupa. Jadi narekko nadapi matu wattunna, sapa tau takkalupaka, ye, taperingarang muka. Narekko masiri-siriki podangnga, wedding mo takkode-kodeka, moreki. Nasaba wissau tu bedakangngi, kega yaseng more tongeng, kega yaseng more makkode-kode makkeda pappisauni. Jamaah sekalian, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Sininna bapak-bapakki, ibu-ibuki, anreng selessureng sellekku engka hadere. Kaminang pammula jamaah sekalian, natapadaloni mejolo ipatarakka ite mapaccitta untuk simata sukkuruki pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage jamaah sekalian, nasaba idi tu idi makkokkoe merupakan itu tauwe napile Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian, de tu napile maneng sininna rupa tauwe ri yase'na lebo'na linona. Ampe makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa rabbuka yakhluqu man yasha'u wa yakhtar." Puang Ta'ala tu pancaji maneng sininna agaga napueloe, nainappa alena to paro matu pe mappilewi kege pancajianna nawereng allebbireng. Idi maneng tu idi makkokkoe jamaah sekalian, jamaahna Masjid Al Khaira, merupakan itu rupa tau iye napile Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napileki untuk aga jamaah sekalian? Napileki untuk nawereng mupa pappinyameng make ega. Nawereng mopi yasengnge addisi-disingeng, netu addisi-disingeng tania pato solina tu jamaah sekalian. Ampe tu makkeda to panritata, "Assihatu kataj la yura illal mardo." Iyetu addisi-disingengnge pada tolona mahkotae. Mahkota di atas kepala ini jamaah sekalian, de gaga to mulle mitai, sangadinna pakkitanna mi to malase mulle mitai ero mahkotae. Jadi sukkuruki jamaah sekalian. Kemudian nawereng mopi yasengnge umuru malampe. Attennangeng pappinedding, maga tasseddi narekko manyameng pappinedditta, tae tania pato nyamanna jamaah sekalian. Tapi narekko malisai, namo aga tipigo, tarima sisa tokki tasedding. Ya. Kemudian nawereng mopi pappinyameng kaminang maraja, pappinyameng kaminang maloppo. Ini ritu yasengnge pappinyameng teppe, atau pada yulle mopa ipakedo lanro aleta, ipajokka dua ajeta, lao ri onrong kaminang maladde napoji Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam, "Ahabbul baladi ilallahi masajiduha," sikanja-kanjana tu onrong kaminang maladde napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu masigi-masigi'na jamaah sekalian. Kemudian jamaah sekalian, ikiringang aga salawa massa, ya, lao ri alena mangalabbina pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam, lao ri keluargana, sumpulolona, lao ri sahabat-sahabatna, tabi'in, atba'ut tabi'in, nasibawai sininna rupa tau iya makkatenni masse'e ri ase'na sunnana Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam. Sininna bapak-bapakki, anrengnge ibu-ibuki, sibawa selessureng-sellekku engkae hadere. Puraki tu naparingerrang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puraki napanessa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna Quran malebbina makkada, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Nulle mareso tangkalinga ya jamaah sekalian. "Kullu nafsin za'iqatul maut." Engka bettuanganna jamaah sekalian, tungke-tungke anu mannyawae musti tu narasakang maneng yaseng amateang. Ilalenna iya ayat jamaah sekalian, malaki pemahaman makkada tungke-tungke anu mannyawae, tungke-tungke anu mannappasengnge, sininna agaga mannappasengnge, iye yase'na lebo'na linona Ta'ala, mappammula rupa tauwe, olokolo'e, tanang-tanamengnge, narekko mannyawa moi, mannappaseng moi, pasti witu naduppai manengnge matu, narasakang manengnge matu yasengnge amateang jamaah sekalian. Iwi pakkutanana, sadia muki garekeng? Engka na bokotta tapassadia, engka naga bekalta? Adakah bekal kita yang kita siapkan? Weddingnge ibawa mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare matu ero bokeng nawalai Puang Ta'ala, mancaji passabareng napattamaki laleng surga pammasena jamaah sekalian. Ampe tu jamaah sekalian. Pada loni mai, takkakkigunangngi iya totong linota cinampe'e untuk ipassadia bokotta. Aja na bawang tapake totong linota untuk simata-mata lino bawang mi mai misappa. Jangan kita gunakan kehidupan kita yang sangat singkat ini hanya semata-mata untuk mencari hal-hal yang bersifat dunia, jamaah sekalian. De, jamaah sekalian. Ampe itu, itu pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pura memang ni riolo napaggurang tentang pekko batena ijalani yaseng atuo-tuongeng linoe. Disebutkan dalam sebuah riwayat, jemaah sekalian, engka nengka siddi wettu iye Nabitta igandeng okko sahabana asenna Abdullah bin Umar radhiyallahu an. Iye Abdullah bin Umar e merupakangngi anak aronena Khulafaur Rasyidin yang kedua, dialah Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi, iya Abdullah bin Umar, jemaah sekalian, nagandengi pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nappa yakkatenni salengkana pole Nabitta. Nappa mappesseng Nabitta makkada, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abir sabil." E, tuoko ri linona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala bagaikan engka orang asing atau pengembara. Yang artinya apa, jemaah sekalian? Tuoki okko linoe, de namakkada metteki monro okko linoe. Cinampe'mi tu okko linoe, jemaah sekalian, okkoki linoe simata-mata untuk ipasipulungmi bokong akhiratta, jemaah sekalian. Tapi memang itu, jemaah sekalian, de metto nawedding disakari makkada, ya, tidak dapat dipungkiri memang, jemaah sekalian, bahwasanya ilalenna tu iye linoe, banna ladde tu iye gaga-gaga wedding mancaji passabareng takkalupaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu banyak sekali, jemaah sekalian. Banyak sekali hal-hal di dunia ini yang bisa menjadi sebab kita lupa, kita lalai daripada mengingat ibadah dan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu, jemaah sekalian, engka sisebbu pada tu taung ettana, pura memang ni naparingerrang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura memang ni tu nawanti-wanti Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang bahayana linona. Aga naseng Puang Allah Ta'ala ilalenna Quran malebbina, jemaah sekalian, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidaklah kehidupan dunia ini hanyalah kesenangan yang menipu. Napakampiling-piling yasengnge lino, jemaah sekalian. Dunia menipu kita, jemaah sekalian. Bahkan, jemaah sekalian, pura narampe Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilalenna haddese'na, yang di mana hadis ini sangat-sangat bermakna artinya, jemaah sekalian. Maka mari kita perhatikan hadis ini, jemaah sekalian. Aga naseng pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tentang iye linoe, jemaah sekalian? Makkeda pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanatid dunya ta'dilu indallahi janaha ba'udah, ma saqa kafiran minna syurbata ma'in." Aga bettuanna, jemaah sekalian? Bennengnge iye linoe, naseng Nabitta. Bennengnge iye linoe, seandainya dunia ini makkiangkai engka angke'na ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun ero angke'na padami laona silampae pannina namu'e. Bayangkan bagaimana Rasulullah memperumpamakan dunia ini, jemaah sekalian. Diumpamakan dengan suatu hal yang sangat kecil. Jampa gaji silampa pannina namu'e, dua lampa yarega siddi namu, maka to susah lagi kita, jemaah sekalian. Pekko danni'na ero pannina namu'e, pekko danni'na silampana pannina namu'e. Nulle kapang mi makkacamata pi napaita maresse ero silampa pannina namu'e. Tapi makkeda Pangulutta Muhammadin, bennengnge ilinoe makkiangka ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun angkana pada melona silampae pannina namu'e, ma saqa kafiran minna syurbata ma'in. Maka mustahil, tidak akan mungkin Allah akan memberikan rezeki kepada orang yang tidak beriman kepadanya, kepada orang yang kafir kepadanya, walaupun hanya setetes air pun, jamaah sekalian. Di hadis ini, jamaah sekalian, menunjukkan bahwasanya aja mo to maherang ladde, jamaah sekalian. Ampe tu, jamaah sekalian, aja mo je to marasa herang ladde, ye. Narekko engka je tau tololongang, weh, magi je ero anu dua tellu je otone, maliccu-liccu waramparanne, bana je luwa galunne, engka tellu bolana, engka tellu benena, engka 10 otona, bana ega ulawanna, tapi de je nasompe Puang Allah Ta'ala. Engka sewa-sewa nasompa saliwanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega kapere lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba sitongeng-tongenna tu, jemaah sekalian, de gaga tu angke'na cedde mo iye linoe ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka marilah, jemaah sekalian, kita manfaatkan kehidupan kita yang sangat-sangat singkat ini untuk ipasipulung memang ni bokotta, jemaah sekalian. Sininna tomatoa malebbiku anreng salah-salah salaku engka hadere. Tapi nulle sikapa engka makkutana pole bapak-bapak gi, yarega ibu-ibu makkada, pangkaukeng aga ji kaminang makanja ipancaji bokong? Iya. Pangkaukeng aga kaminang makanja ipancaji bokong wedding ibawa mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ternyata, jamaah sekalian, iye pakkutanangnge pura memenni najawab Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sisebbu pada tu taung labe'e. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna Quran malebbina makkada, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Pada aboko manekko menna. Pada aboko manekko menna, nasaba sikanja-kanjana tu bokong, iyanaritu at-taqwa. Jadi ketakwaan ini, jamaah sekalian, merupakan amalan yang paling terbaik yang bisa kita jadikan bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nulle sikapa engka makkutana makkada, "Ais, banna ladde ni je repe wangkalinga pakkotobbae, ustaz e paccaramae narampeng aya'na Puang Allah Ta'ala yang berbicara tentang takwa. Tapi de je na upahang aga yaseng takwa." Bapakna, iya, tissega aga yaseng takwa? Nulle tu kapang mareso ladde ni tangkalinga pakkotobbae, narampengi aya'na Puang Allah Ta'ala yang berbicara tentang takwa, tapi tapahang ga aga yaseng takwa? Ya. Atau ibu-ibu ga? Ya, engka ga misseng yasengnge takwa? Aga yaseng takwa, Bu? Ya, at-taqwa. Ya. Secara sederhana, jemaah sekalian, makkeda to panritata ulamata, pengertian takwa adalah sininna agagae. Ya. Sininna agagae iye naparentangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nainappa engka topa contona pole Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pada tajamai. Tajama maneng ero naparentangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nainappa yang kedua, sininna agaga nattengngi Puang Allah Ta'ala untuk pigau'i, napappisangkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napanattia tokki Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pada taniniri, jamaah sekalian, aja tajamai. Narekko tapigau'ni iye dua, jamaah sekalian, ya, tajamai perintahna Puang Allah Ta'ala, taniniri aga napappisangkangngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kita sudah menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berbicara juga tentang takwa, jemaah sekalian, ternyata takwa ini merupakan salah satu amalan yang sangat-sangat penting di syariat agama kita. Saking pentingnya iye pangkaukeng, jemaah sekalian, tacoba gere matu. Narekko rewani matu lao ri bolata, tabukka-bukkai akoratta, gere tabukka-bukkai akoratta, nappa tacoba gere bila-bilangi siaga aya ilalenna Quran malebbina Puang Allah Ta'ala yang berbicara tentang takwa. Kira-kira tulle tabilangi, Bu? Kira-kira tulle ga bilangi? Iya. Narekko de tulle bilangi, iya papodangi. Ternyata, jemaah sekalian, ilalenna Quran malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka sikira-kirana engka 226 ayat. Terdapat 226 ayat yang membahas tentang takwa dengan begitu banyak bentuk katanya, mulai dari kata ittaqun, ittaqin, muttaqun, muttaqin, at-taqwa, dan seterusnya. Yang di mana, jemaah sekalian, ternyata degaga pe siddemo pangkaukeng kaminang mareso, kaminang marepe narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna Quran malebbina, melainkan ibadah takwa ini, jemaah sekalian. Ini menunjukkan bahwasanya takwa ini merupakan amalan yang sangat penting di agama kita. Ditambah lagi, jemaah sekalian, tanna tope itu pato eganna alabbiranna. Banna ladde tu ega alabbiranna untuk nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada-padanna narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna surah Al-Imran, surah At-Talaq ayat nomor 2 ri cappana ayat e, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka akan diberikan makhraja. Aga ero makhraja, jamaah sekalian? Makhraja ini merupakan bentuk bahasa Arab dari kata dasar kho, ro, dan jim. Kharaja yang berarti keluar. Jadi makhraja ini, jemaah sekalian, bettuanna adalah jalan keluar. Tapi bukan jalan keluar yang biasa-biasa saja. Ampe tu, jemaah sekalian, biasa diibaratkan seperti ini, jemaah sekalian. Anggaplah rekeng engka lapong aroane. Engka rekeng lapong aroane tettongngi ri siddie lorong. Tettongngi ri siddie lorong, ero lorong tennia pato cike'na. Nawa memi gili lao rija, gili lao lota, gili lao timoro, detto nullei, onro cike'na iya lorong, tennia pato cike'na iya lorong, jamaah sekalian. Tapi ri cappa'na iya lorong, engka lapangan banna ladde loang, tennia pato loanna ero lapangan, jamaah sekalian. Nawa meki lari gi, salto gi, luppa gi, cungkiri balik gi, tulle moto onro loanna ero lapangangnge. Maka perpindahan dari tempat yang sempit tadi ini menuju hamparan lapangan yang sangat luas ini dikatakan makhraja. Yang artinya apa, jemaah sekalian? Namo rekeng nakennaki abala tania pato rajanna. Nakennaki musibah tania pato loppona. Kita berada dalam posisi yang paling sempit. Tapi narekko bertakwaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah akan memberikan kita jalan keluar yang sangat-sangat luas, bahkan melebihi luasnya masalah kita ini, jemaah sekalian. Ini allebbireng nomor siddi, jamaah sekalian. Kemudian nalanjut si Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ayatna. Ilalenna si surah At-Talaq ayat nomor 3, ri pammulanna ayat makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Ya. "Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Dan Allah memberikan rezeki, napappidalleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nigi-nigi tau bertakwa lao ri alena dari arah yang tidak disangka-sangka. Tetapi jamaah sekalian, perlu digarisbawahi bahwasanya yasengnge itu dalle, de itu selamana diartikan sebagai dui bawang. Rezeki itu tidak selamanya diartikan sebagai uang, ulaweng, warampara, de, jamaah sekalian. Tapi sininna agage yang menopang kehidupan kita di dunia ini dikatakan makhraj, dikatakan ya rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappammula adisi-disingengnge, umuru malampe, anyameng pappineddingnge, semuanya rezeki dari Allah yang itu bisa kita dapatkan dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian allebbireng yang terakhir, jemaah sekalian. Narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalenna surah Al-Imran, yang dimana dalam ayat ini menunjukkan begitu luar biasanya keutamaan untuk orang-orang yang bertakwa. Aga naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah sekalian, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin." Pada seka-seka maneng ko mennang. Pada seka-seka maneng ko mennang lao ri addampengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka tu okkoro suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tania pato loanna, jamaah sekalian. Pada loanna langie siba linoe yang hanya disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng sellekku engka hadir. Inilah amalan yang pertama, jamaah sekalian. Iye kaminang makanja ipancaji bokong, wedding ibawa mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi matu nawalai Puang Allah Ta'ala bokotta mancaji passabareng, napattamaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri surga pammasena. Kemudian pangkaukeng nomor dua, jamaah sekalian, atau yang terakhir, nasaba nulle kapang de nagenna wettue. Ye. Pangkaukeng nomor dua kaminang makanja sipancaji bokong, weddingnge ibawa mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu amalan at-taubah. Aga yaseng at-taubah, jamaah sekalian? Iyanaritu millau dampeng, yarega taubaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabbicara yasengnge toba, jamaah sekalian, aga yaseng toba? Tobat ini, jamaah sekalian, secara bahasa artinya pulang, kembali. Tapi secara istilah, secara syariat agama kita, yasengnge toba adalah kita berhenti, pajaki mappigau atassalang, mappigau dosa, nasabari mitauki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita tidak akan kembali melakukan kesalahan tersebut. Ini pengertian daripada tobat. Ampe tu, jamaah sekalian, tobat ini, ya, de na makkada to iyami bateri makkibau dosae harus patoba, de, jamaah sekalian. Tapi semua orang. Ampe tu makkedai Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam, ilalenna hadisna makkada, ya, "Kullu bani Adam khata wa khair khata'ina tawwabun." tungke-tungke tu ana' appona Adam, musti itu pasti pura maneng tu yasengnge mappigau dosa, mappigau sala. Tapi sikanja-kanjana to mappigau dosa, mappigau atassalangnge, iyanaritu to rewe'e millau dampeng, millau toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu aga narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah sekalian. Ilalenna Al-Qur'an makkada, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Eh, sininna to mateppe'e, pada illau toba manekko manna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan taubatan nasuha. Dan Syekh Utsaimin rahimahullah, jamaah sekalian, menyebutkan bahwasannya taubat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah taubatan nasuha. Dan taubatan nasuha ada lima hal yang mendasar. Engka lima passabarenna, napaweddingngi yakkeda toba'na sindie rupa tau mancaji taubatan nasuha. Yang pertama, jemaah sekalian, inaritu millau toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasibawai niat ikhlas lillahi ta'ala. Bettuangenna tobaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nassabari Puang Allah Ta'ala bawang simata. Degaga lainna. Kemudian yang kedua, jemaah sekalian, massesse kale ladaki, engka assesse kalerang ilalenna atitta makkada pura tapigau atassalangnge. Kita sangat menyesal melakukan kesalahan tersebut. Kemudian yang ketiga, kita berhenti secara total melakukan dosa tersebut. Dan yang keempat, kita tidak kembali lagi mengerjakan dosa tersebut. Dan yang kelima, millau tobaki ri wettu tobae. Artinya, nasaba engka tu aga wettu-wettu natutu'i Puang Allah Ta'ala pintu toba'na, yaitu narekko gangkani tigerro'i nyawae dan di hari kiamat. Inilah dua waktu yang Allah tidak menerima tobat seorang hamba lagi, jemaah sekalian. Sininna teman-teman lebih ku anang salah-salah ku angka hadere. Kemudian, jemaah sekalian, berbicara tentang tobat, nulle kapang engka sibaranggapan makkada, iya jitu tobae hanya diperuntukkan untuk orang-orang yang bermaksiat kepada Allah saja. Hanya diperuntukkan untuk orang-orang yang melakukan dosa kesalahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata de, jamaah sekalian. Itu tobae peruntukkan untuk sininna rupa tauwe. Tau teri mappigau dosegi, yarega tau sittinaja teri mappigau pangkaukeng pakkamala lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tu na, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Eh, sininna tau mateppe'e. De na makkeda Puang Allah Ta'ala, eh, sininna tau mappigau saleh, mappigau dosa, de, jamaah sekalian. Dan salah satu ciri yang sangat nyata, jamaah sekalian, salah satu contoh yang sangat nyata, inaritu alena malebbina Pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yang terkenal dengan begitu banyak keutamaannya. Merupakan siddi rupa tau kaminang maladde napoji Puang Allah Ta'ala. Yaddampengi dosanya mappura laloa, ijami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk tama lalenna surga pammasena. Tapi dengan semua keutamaan itu, jamaah sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih senantiasa melakukan taubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampe Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilalenna hadasena makkada, "Wallah, demi Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yaum aksar min sab'ina marrah." Sitongeng-tongenna tu iya sittinaja mopa teri millau toba, millau dampa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bekka 70 lebbi eganna ilaleng siesso siwenni. Bahkan, jemaah sekalian, disebutkan dalam sebuah riwayat yang terkenal, engka nengka siddi wettu ye Pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam massempajang tangnga benniwi. Ye. Engka nengka siddi wettu, jemaah sekalian, Pangulutta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam massempajang tangnga benniwi, lettu ero ajena boro-boro maneng, jemaah sekalian. Lettu boro-boro maneng ajena, jemaah sekalian. Narekko mi bayangkan, weh, pekketoparo ittana Nabitta massempajang, gangkanna lettu boro-boro ajena. Pasti metta ladde batena tetto, jamaah sekalian. Gangkanna engka benena Pangulutta Muhammadin, iyanaritu Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Nappa makkutana ko Nabitta makkada, "Eh, surona Ta'ala, magero idi massempajangi gangkanna lettu i boro-boro ajeta, na itu idi pura naddampengi dosa-dosata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Ya. Aga nasa Pangulutta, jamaah sekalian, "Afala akunu abdan syakura?" Apakah aku tidak pantas, kata Rasulullah, apakah aku tidak pantas menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jikalau seorang Rasulullah saja, jemaah sekalian, dengan begitu banyak keutamaannya, masih senantiasa melakukan taubat dan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatah lagi kita ini sebagai manusia biasa, jemaah sekalian, yang tak luput daripada dosa dan kemaksiatan kepada Allah, maka pada loni mai ipamegai, ipakanjaki tobatta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nonton makkada, terima sempajang muka aja esso-esso, de aja kapang dosaku, de, jemaah sekalian. De nirisseng. Siapa tahu engkaki mappigau dosa napa de sadari, jemaah sekalian. Nasaba natoto ega dosa-dosa, kesalahan-kesalahan, kemaksiatan yang biasa dilakukan manusia tanpa dia sadari, jamaah sekalian. Sininna tomatoa malebbiku, anrang saudara-saudara sellekku engka hadere. Kemudian, jamaah sekalian, kemudian ada sebuah pesan, jamaah sekalian, yaitu aja nengka to marasa aman dengan keimanatta makkokkoe. Aja nengka to marasa aman dengan keimanan kita sekarang. Jangan kita merasa aman dengan keimanan kita sekarang, dan juga jangan kita menganggap remeh para pelaku kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iya dua gaga, jamaah sekalian, engka tu kisah, engka kisah masing-masing yang mungkin akan mengubah pandangan kita. Yang pertama tadi, jamaah sekalian, aja nengka to marasa aman dengan keimanan kita. Jangan kita merasa aman dengan keimanan kita sekarang, aja to makkada, "Ais, massempajang tuttu mukka iya, teri mangaji ka, massidekka ka, menre ka umrah ulang-ulang, menre ka haji tau-tau, mabbangun masigi ka." De na mungkin nacappuri ka aja, de, jamaah sekalian. Nasaba begitu banyak juga kisah, ada seseorang yang mungkin hidupnya dipenuhi dengan beribadah kepada Allah, tapi nacappuri sibawa jaha, jamaah sekalian. Nacappuri kemaksiatan lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah kisah, jamaah sekalian, yang di mana kisah ini biasa diungkil dari para penuntut ilmu, yaitu engka nengka siddi wettu, jamaah sekalian, pada zaman dahulu, engka siddi rupa tau digelar sebagai Al-Abid. Aga yaseng Al-Abid, jamaah sekalian? Iyanaritu tau kaminang makessing, kaminang makanja pangkaukenna. Ilaleng sessuwenni, iyaro bateri najama, jamaah sekalian. Makkasiwiang, massempajang, massempajang tengnga benni, mappigau pangkaukeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asenna iya lapong aroane, jamaah sekalian, namanya Barsisa. Barsisa ini, jemaah sekalian, terkenal bahwasanya alena na lapong aroane kaminang makanja pangkaukenna ero wettu ero. Terkenal metto i Barsisa, jemaah sekalian, ya. Merupakangngi rupa tau kaminang makessing pangkaukenna, pakkasiwianna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ero wettu, jemaah sekalian. Ye. Gangkanna, ye. Iye Barsisa terkenal selama 70 tahun, dia terkenal selalu melakukan ibadah, ketaatan, amalan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istiqomah, jemaah sekalian. Mennennungeng terima kasih lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna engka eppa tau masalessureng pole. Tellu lapong aroane, tellu aroane, siddi makkunrai. Iye makkunrai merupakan adik yang paling muda, jamaah sekalian. Iye tellu lapong aroane masalessureng, jamaah sekalian, melo rekeng massu lo mammusu. Melo lo berperang, melo lo berjihad. Tapi malise atinna. Makkada narekko loka berjihad, niga to monrong adikku iya makkunraie. Na iya adikku makkunrai parawang mopi, de'gaga lakkenna. De'pa napallakkai, jamaah sekalian. Maka makkadai iye salessurenna, narekko miki titipkangngi salessureng makkunraittae, harus kepada orang yang terkenal, yang bagus ibadahnya, amalnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak ada satupun orang yang lebih baik, lebih bagus amalannya, melainkan Barsisa ini, jamaah sekalian. Singkat cerita, jamaah sekalian, iya lapong aroane natitipkanni adikna okko Barsisa, jamaah sekalian, dan Barsisa pun juga membangunkan sebuah rumah untuk perempuan ini di samping rumahnya, agar dia yang mengurus perempuan ini nantinya. Maka berubahlah rutinitas Barsisa, jemaah sekalian, yang biasanya hanya dipenuhi dengan ibadah, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi dia juga harus setiap harinya membawakan makanan kepada perempuan ini. Jadi, Barsisa, jemaah sekalian, sebelum mappigau pangkaukang, nabawangi jo anre, nataro jo anrewe okko yolona tangngana iya lapong makkunraie, nappa naketto-ketto pintunna sebagai tanda bahwasanya engkani anre ko yolona tangngana. Nappa nasalai rewe si lo bolana untuk makkasiwiang, nalanjut si akkasiwianna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang selalu dilakukan hari demi hari, jemaah sekalian. Gangkanna engka setangnge bici'i. Perhatikan pekko batena setangnge mabbici, jemaah sekalian. De' tu nalangsung-langsung, tapi sedikit demi sedikit. Engka setangnge bici'i Barsisa, makkada, "Eh, Barsisa, maga musedding narekko mubawangngi anre, mutaro ko yolona tangngana, nappa muketto-kettoi, coba gere abbere sellekko. Siapa tahu de' najawab iya bere sellemmu, nulle tu kapang malasai. Malasai kapang itu makkunrai narekko de' najawab, de' napubali bere sellemmu." Natamai akkalenna Barsisa, jamaah sekalian. Nappa napigau si ero, jamaah sekalian. Gangkanna nabawai anrewe, naketto-kettoi pintunna tangngana iya lapong makkunraie, nappa mabbere sellengngi. Narekko najawabni, rewe si pemeng Barsisa lao ri bolana, nalanjut si akkasiwianna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang selalu dilakukan lagi, jemaah sekalian, hari demi hari, hari demi hari, bulan demi bulan berganti, nappa engka si nengka siddi wettu, engka si pemeng setangnge rewe. Rewe si pemeng setangnge, jemaah sekalian. Nabici si Barsisa, makkada, "Eh, Barsisa, coba gere rekengnge, narekko purano mabbere sellengnge, tanne-tanne gere karebana madisi-disi moi gajaro." Medesi-desi moga jero lapong makkunrai, sempa malase na, atau engkaga kebutuhan mendesakna, engkaga kebutuhan daruratna, tana-tana mo gere karebane. Tamasi akkalenna Barsisa. Gangkanna Barsisa, nabawangngi anre, mabbere sellengngi, napa nakutanasi karebana, nakutanasi engkaga keperluanna, dan sebagainya. Setelah itu, dia kembali lagi ke rumahnya, dan dia melanjutkan kembali ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lagi yang terus dilakukan Barsisa, jemaah sekalian, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, gangkanna engka si rewe setangnge. Rewe si pima setangnge, jemaah sekalian, nabici si Barsisa. Makkeda, "Eh, Barsisa, magi si musedding narekko purani bawang anre, abbere sellokko, mutanang karebana, coba-coba gere tama laleng bolana. Coba-coba gere tama laleng bolana, maccarita laleng bolana, apa mututu tangae. De na mungkin mappigau sala ko nasaba iko makanja ibadahmu lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Gangkanna tama si akkalenna Barsisa. Tama si akkalenna Barsisa, jemaah sekalian, gangkanna napigau si, nabawangngi anre, mabbere sellengngi, nabukkai tangae, tama lalenna bolae, natutu pintue, maccarita-caritani, purana ero, de toga napigau sala, jemaah sekalian, purana ero, rewe si lao ri bolana, nalanjut si ibadahna lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lagi yang selalu dilakukan, jemaah sekalian, hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan, gangkanna engka si rewe setangnge. Rewe si pemangngi setangnge, jemaah sekalian, nabici si Barsisa makkeda, "Eh, Barsisa, maga rekeng narekko mucoba-coba itu makkunraie. Coba-coba gere cedde itu makkunrai, jama, Barsisa. De toga tu mitako, nasipaddu ji tu ke ala kamarae. Coba-coba gere Barsisa." Nala si akkalenna Barsisa, gangkanna dia berzina dengan perempuan ini, jemaah sekalian. Dia berzina, setelah berzina, dia kembali ke rumahnya dalam keadaan sangat-sangat menyesal kenapa dia menzinai perempuan ini. Gangkanna engka iya lapong makkunrai makkeda, "Eh, Barsisa, hamil ika, wattampuki anakmu, Barsisa." Apakah sampai di sini saja, jemaah sekalian, setan membisiknya? Ternyata tidak. Engka si rewe pima setangnge, jemaah sekalian. Engka si pima rewe setangnge, nabici si Barsisa makkeda, "Eh, Barsisa, engka kamme selessurenna iya makkunraie, nalolongangngi pada makkunrainna, nalolongangngi adi makkunrainna mattampu engka anakna, nappa napissengako, nappa dihukum matiko. Miko Barsisa?" Kada, "De, aga napistu pigau?" Makkeda setangnge, "Unu siseng itu makkunraie lolong anakna. Unu itu lapong makkunrai lolong anakna, napakiburui okkoe, aja mupoda tauwe kenna makkiburu, nappa narekko engka selessurenna, akkadako matei selessureng makkunraimu, nasaba malasai." Gangkanna nuni Barsisa lapong makkunrai lolong anakna, nappa nakiburu, gangkanna engka selessurenna makkunrai tellue nae, lo berperang rewe, makkeda, "Kege selessureng makkunraiku?" Makkeda Barsisa, "Matewi nasaba malasai." Mateppa iye selessurenna, jemaah sekalian. Saudaranya ini percaya dengan perkataan Barsisa, nasaba Barsisa jadi terkenal dengan ibadahnya. Dia percaya. Apakah sampai di sini saja setan membisiknya, jemaah sekalian? Ternyata tidak. Engka si akkalenna setangnge, rewe si pema setangnge mabbici, tapi tennia si Barsisa nabici. Tennia si Barsisa nabici, jemaah sekalian, tapi iye si nabici, iye tellue maselessureng lapong arone we. Nabici, jemaah sekalian, engkai okko nippinna, engkai okko mimpinna, napitangngi makkeda ternyata iye tu makkunraie tania mate nasaba malasa, tapi mate nasaba laiyuni ko Barsisa, nappa okko iye onrongnge nakiburu e. Gangkanna iye tellu lapong arone maselessurengnge, loki iye ero tanae, nalolongengngi adi makkunrainna lolong anakna, pura laiyuni ko Barsisa. Singkat cerita, jemaah sekalian, akhirnya Barsisa ini ditangkap dan hendak dihukum mati. Tapi apakah hanya sampai di sana setan ini membisikkan, jemaah sekalian? Ternyata tidak. Engka si pemeng setang rewe. Okko yolona Barsisa kada, "Eh, Barsisa, meno mate. Meko gelo salamakang. Meko ga bere de mate." Makkeda Barsisa, "Iya, meloka." Engka siddi syaratna, suju kokko iya, suju kokko setangnge, narekko suju kokko setangnge, saya akan menolongmu dari kematian. Nasaba Barsisa putus asa ni, mitau ko amateangnge, dia pun sujud kepada setan itu, dan dia pun meninggal dalam keadaan dia kafir kepada Allah, dalam keadaan sujud kepada setan, dan setan ini tertawa mengatakan, "Bodoh-bodoh tongeng ya Barsisa, mana ke sujud okko ya namo ya mitotoko Puang Ta'ala." Artinya apa, jemaah sekalian, dalam kisah ini? Jangan kita merasa aman dengan keimanan kita. Barsisa saja yang terkenal dengan ibadahnya selama 70 tahun selalu berbuat kebaikan, amal soleh kepada Allah, tapi nasaba bicikna mi setangnge, dia terjatuh dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku aneng saudara-saudara hadere. Kemudian yang kedua tadi, lagi, jemaah sekalian, aja nengka tapakiriawa to mappigau dosae. Janganlah kita menganggap remeh orang-orang yang selalu bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pada totu ega kisah-kisah yang menunjukkan, ya, orang pelaku maksiat tapi ri cappa'na totonga linona dia beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana ada seorang pelacur yang masuk ke dalam surga karena memberikan air seekor anjing. Dan juga ada juga sebuah kisah yang insya Allah kisah ini mungkin sebagai penutup pengajian kita ini, yang dimana kisah ini diriwayatkan dalam sebuah hadis, jemaah sekalian. Kisah ini nyata, yaitu engka nengka siddi wettu, jemaah sekalian, pada zaman dahulu engka nengka siddi wettu engka lapong aroane. Iye lapong aroane, jemaah sekalian, purai mangunu 99 tau eganna. Tabayangkan pekko egana, jamaah sekalian. Siddi lage tau la yuno, tania pato loppona dosana. Tapi iya lapong aroane, purai mangunu 99 tau eganna. Tapi iya lapong aroane, jamaah sekalian, melo toba lao ri Puang Allah Ta'ala, melo toba. Gangkanna iya lapong aroane, jokkai lao ri siddi rupa tau kaminang macce ro wettue. Jokkani rekeng lapong aroane, jamaah sekalian, lao ri bolana tau kaminang macce, nappa ijellokangngi siddi bola. Siddi bola, iye punnana bola merupakan ahli ibadah yang terkenal dengan ibadahnya, tapi iri bata ri napigau. Terima kasih mi bata pi degaga paddisseng agamana, tidak ada ilmu agamanya, jamaah sekalian. Gangkanna jokkani rekeng lapong aroane, lao ri bolana iya ahli ibadah, nappa makkutana makkada, "Eh, ahli ibadah, kira-kira nawala moi ga rekeng toba'ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka kaje iyae purana je mangunu tau je, siaga memang tau munu?" 99 tau eganna. Makkeda iya ahli ibadah, "Ai, dena mungkin nawale Puang Ta'ala tobamu, bana ladde ga tau munu. Dena mungkin nawale Puang Ta'ala tobamu, tidak diterima tobat engkau kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Gangkanna menre ipellani lapong aroane, naunu sisengngi ahli ibadah, napasukkui gennani 100 tau nunu eganna, jamaah sekalian. Padahal mimi na lo milo toba, ternyata menre ipellana, naunu iya ahli ibadah, napasukkui gennani 100 tau nunu eganna, jamaah sekalian. Gangkanna rewasi lapong aroane, lao ri bolana to kaminang maccena ero wettu ero, makkedai, "Pura lawunu ero tauwe. Jellokang sipe masidi." Gangkanna ijellokang siddi bolana, isa'na bole merupakan ulama. Yasengnge itu ulama, seorang ahli ibadah dan juga orang yang memiliki ilmu agama atau paddissengeng agama, jamaah sekalian. Gangkanna jokkani iya lapong aroane rekeng, jamaah sekalian, jokkani rekeng iya lapong aroane pura mangunu to 100 tauwe, lao ri bolana ulama e, nappa makkutana kada, "Eh, ulama, kira-kira nawala moi ga je rekeng je tu Puang Ta'ala tobaku, nengka kaje iya purana je mangunu tauwe 100 ni tau eganna. 100 ni tau eganna pura wuno je." Makkeda ulama e, "Tentu Allah akan menerima tobatmu, tapi engka siddi syaratna." Aga ero? Salewi itu kampongmu, onrongmu mappigau dosa atas salah dari Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, loko ri siddi kampong iye mabele, tapi tidak disebutkan kampung mana, jamaah sekalian, loko ri siddi kampong iye mabele, akkacioko lao ri sininna rupa tau ko ri lalenna kampongnge, makkasiwiyang makkamala lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna jokkani rekeng lapong aroane, jamaah sekalian, jokkani rekeng lapong aroane lao ri siddie kampong na ijellokangnge, tapi nappanna, nappa iyako tengngana lalengnge, pammasena Puang Ta'ala, nacabui nyawana iya lapong aroanewe. Leicabui nyawana iya lapong aroane pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iye purae mangunu 100 tau, nameneki si lao ri siddie kampong untuk toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Nappa napanonnoi Puang Ta'ala dua malaika. Engka dua malaika napanonno Puang Allah Ta'ala, malaikat azab dengan malaikat rahmat. Iye dua malaika, jamaah sekalian, ya, mappangewangi. Iye. Mappangewang makkeda, ais. Makkeda malaikat azab, "Iya wedding bawa iya lapong aroane, nasaba de'pa je gaga siddi mapangkaukeng pura napigoe. Iye. De gaga pakkasiwiang, de gaga amal pura najama. Iyami wedding bawa iya lapong aroane, de diterima tobana." Tapi makkeda iya malaika rahmat, "Eh, de. Iyami wedding bawa itu lapong aroane, nasaba engka na niana melo toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka na pattujunna toba." Tadi mappangewani, jamaah sekalian, gangkanna napanosi pemeng siddi Puang Allah Ta'ala siddi malaika yang menyerupai bentuk manusia, dan malaikat inilah nanti sebagai hakim atau penengah dalam permasalahan ini. Iya. Makkeda iye siddi malaika, anak jamaah sekalian, makkeda, "Ukkuri gere'e, ukkuri kega kaminang mabela." Kega kaminang mabela antara onrang iye nasalaiwe, ayarega onrang iye meloi noloi untuk toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ternyata, jemaah sekalian, dengan kuasa Allah, ternyata tempat yang ingin dia tuju lebih dekat dibandingkan tempat yang dia tinggalkan, sehingga orang ini yang telah membunuh 100 orang ini, malaikat rahmat yang membawanya, dan tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna teman-teman lebih karena salah-salah kang hadir. Di hadis ini, jemaah sekalian, kita mengambil pelajaran bahwasannya tania tu pato lowanna addampengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo pekko dosa tu pura tapigau, namo pekko eganna dosa pura tapigau, tapi narekko mattongeng-tongeng melo toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, Allah akan menerima tobat kita ini, jemaah sekalian. Ampe makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ampe makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima." Nigi-nigi to pura mappigau dosa, mappigau atassaleng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega nazolimi alena, nainappa melo dampeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan mendapati ampunan Allah yang sangat luas untuknya. Dan juga jemaah sekalian, makkeda tu aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Sitongeng-tongenna tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat amat teramat mencintai orang yang mensucikan diri, orang yang bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge saudara-saudaraku engka hadere. Nasaba macani wettu jemaah sekalian, maka sebagai kesimpulan, ya, sebenarnya maka mopa ega pangkauka wedding pancaji bokong. Narekko meki lettu tette 10 detto marigaya. Nasaba macami boleh. Iya. Namo mallala mareke rewa. Iya. Tapi nasaba wettu, nulle kapang dua na bawa kapang pangkaukang urampengi. Mungkin kita bisa lanjutkan pada pertemuan berikut atau engka kesempatanku. Dan sebagai kesimpulan jemaah sekalian, pada loni mai imanfaatkan ya totongeng linota cinampe'e untuk simata-mata ipemegai bokong akhirata jemaah sekalian. Nasaba itu umuru'na umma'na Nabitta Muhammadin cinampe ladde'mi. Idi tu umma'na merupakan umma kaminang maponco umuru'na jemaah sekalian. Makkeda Nabitta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummatin ma baina sittin ila sab'in wa aqallu ma yajuzu zalik." Yaitu umuru'na ummaku hanya berkisaran 60 sampai 70 tahun saja dan hanya sebagian yang bisa melampaui umur tersebut. Maka pada loni mai jemaah sekalian, pada ipamegai bokotta, terutama na bokong takwa dengan toba lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarekkuammengngi matu iya bokongnge, weddingngi matu nawala Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mancaji passabarang, napattamaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala maddeppu-deppungeng ilalenna suruga pammasena. Nulle-nulle makkorang denre wala ada paringngerangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.